Witam Państwa na lekcji śpiewu jazzowego. Ja się nazywam Krystyna Stańko. Dzisiaj będziemy mieli przyjemność posłuchać wokalistki drugiego roku studiów magisterskich, która niebawem wydaje swoją debiutancką płytę, także będzie miała swój dyplom tutaj w naszej uczelni w AMUS, a będzie jej towarzyszył na fortepianie Ariel Suchowiecki, który jest także kolegą z jej zespołu, więc będziemy mogli posłuchać muzyków, którzy na co dzień także ze sobą współpracują, a poznali się właśnie na tej uczelni. Dzisiaj zajmiemy się zagadnieniem, jakim jest najważniejsza, a właściwie jedna z najważniejszych stylistyk w jazzie, czyli ballada jazzowa. To będzie utwór, który wybrała Natalia Capelik-Muyanga i to jest utwór, który ma piękną, bogatą historię, czasami bardzo burzliwą, I Am Fool to Want You, której współautorem jest Frank Sinatra. Zapraszam Cię, Natalia. Dzień dobry. Dzień dobry. Ten utwór Frank Sinatra nagrał w 1951 roku po raz pierwszy. Rozmawiałyśmy już o tym, ale dla przypomnienia, żeby wejść w ten nastrój, to była historia bardzo burzliwa jego miłości, jego ogromnego uczucia, którym obdarzył Ava Gardner. A że był wtedy jeszcze mężem i ojcem, to ten związek nie był zbyt mile widziany, mówiąc delikatnie. Stąd on sam uważał siebie za tej miłości za głupca, tak się nazwał, I'm Fool to Want You. Wiem, że to Ty przyniosłaś ten utwór i chciałabym od Ciebie usłyszeć kilka słów, dlaczego to właśnie chciałaś zaśpiewać tę balladę. Och, jest wyjątkowa. Tak naprawdę pierwszy raz usłyszałam ją w wersji Billie Holiday, którą bardzo lubię i cenię. No i poruszył mnie, także też zagłębiłam się w historię tego utworu. Sam tekst jest bardzo głęboki. No poza tym uwielbiam ballady, więc myślę, że to dlatego. Tak, na pewno. Wspomniałaś o Billie Holiday, bo to też bardzo ważna postać, jedna z najwybitniejszych interpretatorek ballady jazzowej. Gdybyśmy pomyślały, bo to dwie jakby zupełnie inne interpretacje, prawda? Tak. Inna jest interpretacja Franka Sinatry, inna Billie Holiday. Billie Holiday, jej barwa, jej brzmienie, jakby też w pewnym sensie narzuca później kolejnym interpretatorom ten feeling specyficzny. Co takiego usłyszałaś w głosie Billie? Przede wszystkim no taką właśnie ta barwa głosu bardzo wpasowała się właśnie w ten klimat. Jest przejmująca, prawda? Jest bardzo przejmująca. Jej prowadzenie frazy bardzo mi się podobało. No w ogóle stylistyka tego utworu jest naprawdę wyjątkowa. Super. Zatem posłuchajmy, jak balladę I Am Fool to Want You śpiewa Natalia Capelik-Muyanga na fortepianie Ariel Suchowiecki. I'm a fool to want you. I'm a fool to want you to want love that can't be true, a love that's there for others too. I'm a fool to hold you. Such a fool to hold you. To seek a kiss, not mine alone. To share a kiss that devil has known. Again, I said I'll leave you. Time and time again, I went away. But then would come the time
These words I hate to say, I'm a fool to want you. Take me back, I love you. Must be wrong, but right or wrong, I can't get along without you. Można śmiało powiedzieć, że w twojej interpretacji też dużo słychać tego ducha Billie Holiday, tej frazy i te glissanda, które tak cię widzę też zainspirowały. Mm-hmm. Piosenka jest bardzo smutna, prawda? Ma taki przekaz, że właściwie w tej miłości, którą Sinatra odczuwa, musi się jakby pohamowywać, wie, że czyni coś jakby z perspektywy otoczenia, coś złego, więc jest też taka historia, że przyjaciel, który był w studiu razem z nim, właśnie kiedy nagrywał ten singiel dla Columbii, zauważył, że Sinatra wpadł do studia, był bardzo zdenerwowany i nagrał właściwie ten utwór przy pierwszym take'u, jak to mówimy, czyli za pierwszym razem, wszedł i wyszedł, po prostu słychać w jego głosie. Jeżeli pozwolicie, fragment, chciałabym, żebyśmy fragmentu posłuchali teraz, słychać takie delikatne napięcie i to słychać vibrato w takich szczegółach. Posłuchajmy zaledwie fragmentu. Patos, podniosły nastrój. Głos jest nieco rozedrgany, prawda? Łączy takie groszkowe vibrato. Przejmujący smutek jest, prawda? Dotykający. Jak znamy Franka Sinatra z innych interpretacji, które są takie okazałe, takie szarmanckie, takie eleganckie, to tutaj słychać, że ten głos jest na granicy takiego drżenia, takiego no, w cudzysłowie, jak to mówimy w jazzie, czasami takiego przełamania wręcz. Ta autentyczność tego przekazu, dlatego że Frank jest też współautorem tekstu, jest bardzo istotna. Ty sama też piszesz piosenki, wiesz jak to jest, jak śpiewasz swój utwór, albo jak śpiewasz czyjś, prawda? Tutaj akurat ta balada jazzowa no nie takie, jest. Teraz bym was chciała namówić, ponieważ wszystko właściwie, niewiele tutaj miałabym do dodania, bo ta interpretacja jest kompletna, którą zaproponowała nam Natalia. Gdybyśmy się może teraz przesunęli do tego 2023 roku i spróbowali nadać tej interpretacji nieco więcej współczesności. Jak już znamy Shirley Horn, znamy współczesne mistrzyni ballady jazzowej, gdzie już ta fraza nie jest taka rozciągnięta, nie jest taka szeroka, nie musi być wykończona tym szlachetnym, pięknym vibrato, które było u Sary Vaughan, takie rozbuchane na przykład. My możemy to zaśpiewać bardziej współcześnie, bardziej może surowo, nie wiem, to już będzie zależało od was. Może krótką frazą, I am fool to want you, krótko. Mm-hmm. Tylko tak, jakbyś komuś chciała to powiedzieć intymnie do ucha, na przykład. No to zaproponuję. To hold you.
such a fool to hold you. To want a love that can be true, a love that's there for others too. Time and time again, oh well, I love you. Time again, I went away. But then would come the time when I would need you. And once again, this world I had to say, I'm a fool to want you. Take me back, I love you. I know it's wrong, it must be wrong. But right or wrong, I can't get along without you. Bardzo dziękuję. Uwierzyłam w tą historię. Pojawiła się ta opowieść, to co dla nas jest zawsze najważniejsze. Nasz głos opowiada tę historię i nie prowadziło cię to, że głos brzmiał ci pięknie w tym czy w tamtym obszarze, tylko właśnie to, żeby ta opowieść była jak najbardziej szczera i prawdziwa. I to się pięknie udało. Jeżeli chodzi o współczesnych mistrzów ballady dla ciebie, wokalistów, czy są tacy, czy pojawili się na horyzoncie? Może ktoś bardzo młodziutki, a może ktoś, kto już ma ugruntowaną pozycję? Ja jestem fanką Melody Gardot. Melody Gardot, tak. Jak pani wie. No więc bardzo dużo jej słucham i uważam, że ona pięknie, no, pięknie interpretuje. Tak, i potrafi ballady. Też ma taką wspaniałą aurę, potrafi tak, też koncertowo. Jest to faktycznie takie, jakby to powiedzieć, wyważone. Ona śpiewa. Tak, tak, wyważone, nie jest tam, nie dzieje się tam wiele i też śpiewa taką właśnie prostą frazę, prosto prowadzi frazę. Tak. I co tu dużo mówić? Zaczęliśmy od Billie Holiday, a Billie Holiday przecież nie była posiadaczką jakiegoś ogromnego głosu i nie wyśpiewywała fraz, które miały kogokolwiek zachwycić swoją wirtuozerią, tylko zawsze interpretacją tekstu. Zawsze tak. Brzmieniem, barwą. Barwa to jest właśnie to, nad czym śpiewie jazzowym się bardzo koncentrujemy, żeby mieć swój własny, oryginalny ton. Jako wokaliści dostajemy to poniekąd też z urodzenia. Już nasz ton jest jakoś zdeterminowany, nasza barwa, tak. Instrumentaliści muszą nad tym pracować często latami. Na fortepianie jest to bardzo trudne, ale dlatego my możemy być wdzięczni, że możemy śpiewać i kontynuować tę ideę po prostu, też ballady jazzowej. Ja myślę, że to było bardzo przyjemne, co mogliśmy usłyszeć w waszej interpretacji. Na tym etapie końca studiów magisterskich trudno jest ingerować już to, co się tutaj dzieje, bo to już jest bardzo dojrzałe i bardzo piękne, za co wam ogromnie dziękuję. Dziękujemy.